Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AR Radio Sal Jeruna Spain. Today, 16th March 2023. As usual, Monday to Friday, the news bulletins from our beloved country, Banjul, the Gambia, broadcasting to you from RA Radio Spain, Sal Jeruna. Now we continue with the headlines, then after the details. Mbaadiŋolu, assalamu alaikum. Ka ali kontoŋ moo wo moo be daa wo daa, ɲiŋ waatoo la teleŋ 3 jaŋ, teleŋ 2 suwo kono, n na kibaari bundaa to jaŋ meŋ be ko Radio Laji, n na YouTube channel o ɲiŋ to ali be n je kaŋ daameŋ live and direct, aniŋ Facebook page o ka taa WhatsApp link olu mennu ŋa i kii, ka taa Twitter, niŋ ali dunta daa wo daa, niŋ ali bulata noo kaŋ doroŋ, radioalaji.com or Alaji Radio or Radio Alaji, ɲiŋ dulaa fuloolu bee ali be n je la le. Ɲiŋ dinkiraalu bee to, ɲiŋ platformolu bee to. Ka naa ka continue kibaari kuŋolu la niŋ botoo to, ka naa naa kibaaroolu la details olu mennu ŋa i kafuŋ kafuŋ ɲoo ma ka wolu futandi ali mennu fintita n na bankoo kaŋ aniŋ bantala bankoolu la kibaaroolu. Ŋa foloo Standard Newspaper, kibaari foloo meŋ finta Standard Newspaper, meŋ be ko The Gambia participates, raps donors on corruption. Komeŋ ɲiŋ kafoo civic organisation le mu ka moolu karandi i la ɲantoolu niŋ i la bankudiŋyaa la, aniŋ bankudiŋolu meŋ ɲanta i ma bankoo kaŋ, ɲinnu kafoolu mu wo le ti, aniŋ ka bankudiŋolu la ɲantoo kele. Wo kamma la, i ye kacaa kumfaa kacaa meŋ be dendiŋ doonoolu mennu ka dii n na bankoo la, Gambia diŋolu tooyaa la. I ka mansakundaa so meŋ na, ministry bundaalu aniŋ departmentolu puru i se Gambia diŋolu la well-being, komeŋ taraɲaa i se a kallankiyandi noo ɲaameŋ. So, kodoo meŋ ka taa wo to mansakundaa la dookuulaalu ka naa, i ka a tapaleyaa, i ka individualolu, i ka taa a ke kuu koteŋ na meŋ a maŋ ɲaŋ na taa la daameŋ. So, kabiriŋ Global Fund, i fintita ko i la internal audit, auditolu meŋ be itolu faŋo la dinkiraa to, i naata a je ko kodoo doo finta, ko i ye a dundi kuwo doo kunna, a maŋ ke tooɲaa ti. Wo kamma la i naata naa jaabiroo ke wolu la ɲiŋ doonoo la karoo la ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, niŋ a tara ɲiŋ organisationolu bee i bota global la, ɲiŋ jankoo be bala le. So, wo kamma la ka a yitandi doroŋ, ɲiŋ a bi naa meŋ sotondi la Gambia, wo le mu jikilatewo meŋ ka banku diŋolu maakoyi kodoo to puru i la baluuɲaa, a be kallankiyaa la ɲaa, a bi naa i borondi la le. So, niŋ n bota wo to hani bii, kibaari kuŋolu to, ŋa taa fulanjaŋo meŋ be ɲiŋ koto, meŋ be dendiŋ, kiitiyo meŋ be dendiŋ n na moto barundilaalu aniŋ i la ɲaatonkoolu, meŋ be ko ka i kumandi Transport Union or Gambia Transport, General Transport Union or Gambia Transport Union, ɲiŋ too fuloo bee le ka fo a kunna. I la kiitiyo meŋ be dendiŋ kiiti dulaa ɲiŋ to, joojoo ɲiŋ, a ye case ɲiŋ ɲorondi le because ɲoo saboolu be looyaalu dammaalu teema jee to. Niŋ n bota wo to, Air France i la flight schedule meŋ luŋ wo luŋ, direct flight meŋ ka bo France a ka taa Gambia bankoo kaŋ, i ko ɲiŋ kandoo kono i be a londi la le. Wo luŋ wo luŋ flight o ɲiŋ. Flightolu be soto la le, bari fo i ye tambi bankoolu la, meŋ be ko Mauritanie Nouakchott, aniŋ konkoɲolu wo maafaŋolu la, saayiŋ i buka Gambia niŋ wo le denna flight o ɲiŋ na, n bi naa duŋ na a kono le. So, niŋ n bota wo to, kartantaŋo la hani bii, n na député fula le bota Gambia bankoo kaŋ, Banjul la independent candidate député o ɲiŋ, aniŋ député kote ɲiŋ bee mu Baa le ti, i bee kontoŋ moolu ti, doo mu ML Bah, doo mu S Bah. Ɲiŋ ne maabita Commonwealth Parliamentary Procedures, komeŋ Angale kaŋ foolaalu la député buŋolu i ka taamantoolu ke ɲaameŋ, i taata i kalamutandi walla, i si a fo karandi walla, because seminar meŋ mu karaŋo le mu. Karaŋo meŋ be ko procedure niŋ kuwolu meŋ ka ke i la parliament o ɲiŋ to, i taata i karandi walla. Puru i si naa muruŋ na i fanaŋ si naa, i niŋ ɲoŋ députéolu mennu ye tu Gambia, puru i si naa ka kacaa wo kuwo doolu la, i si naa je i la dookuwo si beteyaa noo ɲaameŋ député buŋo ɲiŋ to, i taata wo dayiloo le kaŋ. Mansakundaa ye kumandiroo ke moolu la minnu be siiriŋ banta, i ka a fo meŋ na diaspora, puru ka naa i si i la kodoo dundi, niŋ i naata senoo bundaa la karoo la puru i si naa je ko meŋ si naa talaaroo ke feŋ na, i ka a fo meŋ na ko domoroo la daajawuyaa. Because niŋ domoroo, niŋ a tara ko ntolu la baluwo be depending ka a bondi naŋ banta bankoo kaŋ, a te sooneeyaa noo la, daa te sooneeyaa noo la. Muŋ ne be wo saabu la, moolu la daa fo ŋa a saŋ wo la, ŋa naa waafi daa kote la. Wo kamma la niŋ i faŋo ye a dookuu la bankoo kaŋ, i si wo regulate noo le domandiŋ. Bari cost ɲolu doolu bi jee, i be kana la wolu ma le. So, i ko i lafita wo planoo ɲiŋ, i ye wo le dadaa, meŋ be ko trade union o ɲiŋ. Minister meŋ marata trade ministry la, i ka a fo a ye ko Minister Joof. So, ŋa taa Point newspaper, Point newspaper kibaari foloo meŋ finta Point newspaper, wo le mu n na ministry bundaa meŋ marata ate sene bundaa kiliŋo la, a ɲaatonkoo meŋ be ko Minister Demba Sabally, a ko a si ke noo Gambia si a faŋ daaɲini noo maanoo la le ka bo sanji 2 ɲaato ka taa fo sanji 3 ɲaato. Wo le mu 2025 ka taa fo 2026, a ko a jiki. N na ministry bundaa meŋ be ko Agric la ɲiŋ dinkiraa meŋ be senoo kunna, a si ke noo i be bankoo daaɲini noo la senoo la karoo la. Trade minister jaŋ fanaŋ ate kuu kiliŋo lem, a ye feŋolu la daa, a diyaamuta wolu la jaŋ, a ko puru ka talaaroo ke feŋolu daa la, wo be ke la muŋ ne ti doroŋ, goods clearance at ports, komeŋ feŋolu ka taa ɲaameŋ niŋ i naata n na pooroo ɲiŋ to, woto planoo meŋ bi naa dadaa la jee to, wo le be feŋolu daa talaa la, i ye meŋ dantee, komeŋ Trade Minister plan to reduce cost of goods clearance at ports. Wala niŋ wo keta, niŋ i ye feŋolu daa talaa jee to, mennu ka naa bankoo kaŋ, a si ke noo wo ye fenkoo ɲiŋ cost ɲiŋ ease noo moolu ye domandiŋ. Niŋ n bota wo to, Abuko siilaalu ye kumandiroo, Abuko baadaa la, i ye kumandiroo ke Kanifing Municipal Council la puru doroŋ, i fanaŋ i la beedoolu kono dinkiraalu mennu maŋ beedi lampoo soto, i si i maakoyi i ye beedi lampoolu ke jee, because jee ka dibi le, i buka haaɲi. Kara koteŋolu ye a soto le, bari daameŋ maŋ a soto, wolu mu moolu le ti niŋ kumu, i be meŋ kono a maŋ koyi, suutoo, i buka haaɲi ka finti, wo ka a tinna faŋo, i la dindiŋolu, i ka i taa, i ka i dundi le, duŋ waatoo buka sii itolu faŋo ke la, i ka a fo meŋ na, close indoor. Ka continue dipitewolu fanaŋ i la committee meŋ wulita, i taata muruŋ muruŋo la puru mansakundaa la projectolu meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, i taata wolu monitor ka i jiibee. So, i ye meŋ gather ɲoo kaŋ, i ye meŋ kafuŋ kafuŋ ɲoo kaŋ, i ye wo le safee a ripootoo ɲiŋ, i ye a samba dipitee buŋo to committee ɲaatiliŋo la, puru ka a jiibee, i si naa parliamentarianolu si naa sii a kuwo kunna ka a jiibee meŋ keta jee to, aniŋ meŋ sotota jee to. Niŋ n bota wo to, Brikama la Area Council ye marsee kutoo meŋ loo, i ko baaroo bi naa wo le jombo la. Embassy, sorry, meŋ be Washington DC, America bankoo kaŋ, wo le niŋ Kunta Kinte la foundationo benta, Alex Haley ɲolu, aniŋ wo lelu benta puru ka kacaa. Fatoumata Jahumba Ceesay, a diyaamuta, wo tuma a be a la letters of credence, a be a dii kaŋ Ramaphosa la, meŋ be South Africa president. Komeŋ musoo ɲiŋ, a diyaamuta baake puru muŋ na doroŋ, niŋ i naata kuwolu le kaŋ meŋ na kafuɲooyaa baatiyaa, aniŋ ka i buloo dii ɲoo la, ka dookuwo ke, wo lemu presidentolu ti teŋ. Niŋ n bota wo to, n na Gambia la West Africa Examination Council i la beŋ 28 annual endorsement, komeŋ i dammaa le ka sii ka kacaa kuwolu le kaŋ meŋ na fund lectures. Fund lecture wo lemu karandilaalu la kuwo, i ka beŋ wo le la saŋ wo saŋ. Ɲiŋ ne mu beŋ 23 ti, i ye wo ke minto le Gambia bankoo kaŋ ɲinaŋ, a ye wo le to Tokar. Niŋ n bota wo to duuma la, i ko Center for Research, meŋ i ko itolu la dookuwo mu kisikisirolu ti, aniŋ fanaŋ policy feeroolu la yiriwaa la karoo la, wo lelu ye karandiroo ke i ko a meŋ na security on human security. Tankoo be soto noo la ɲaadii komeŋ hadamadiŋolu la tankoo la karoo la. NAO Sub-Regional Forum, wolu fanaŋ naata naa financial compliance audit for size underway. Wo le ɲiŋ mu National Audit i la office ɲiŋ, itolu le ɲiŋ beŋo soto NAO, i niŋ jumaalu, wo lemu African Organization o, meŋ be ko English speaking Supreme Auditor institution meŋ be wo bankoolu kaŋ, Angale kaŋ folaalu, wolu le ye beŋo soto ka karandiroo ke n na region ɲiŋ, meŋ be ko West Africa, komeŋ puru doroŋ moolu ɲanta ka fonkoo muta ɲaameŋ ka meŋ na audit kuwo ɲiŋ a ɲaama. Wo institutionolu la dookuwo meŋ dindi meŋ kaŋ. Wo lemu Gambia Chamber of Commerce institutiono ɲiŋ, wolu fanaŋ naata naa feŋ dii ka a fo meŋ na entrepreneur, meŋ be a kata ke faŋo ye fansuŋ businessolu la, moo 19, meŋ be ko ka a fo daameŋ Off Keri Jula Challenge, komeŋ i ye a toolaa ɲaameŋ. Niŋ n bota wo to labaŋ, meŋ be ko National News ka bo Point, stakeholders poised to strengthen apprenticeship system in Africa, komeŋ ɲiŋ apprentiya, komeŋ ɲiŋ fanaŋ siita i ye wo le bambandi, meŋ daa be a kuwo kono, meŋ be ko ɲiŋ kafoo meŋ ka a fo meŋ na apprenticeship. So, ŋa taa ŋa a jiibee fo kibaari bundaa koteŋolu fanaŋ, n si feŋ je meŋ niŋ ɲinnu fatata. Let me see, ali kamba. Ali kamba. Alors, ɲiŋ mu, let me see this one. Unrest in Senegal as police clash with opposition supporters. Senegal be duuriŋ baake, niŋ i ye a jiibee n faŋo la ɲaa baa la. Luŋ wo luŋ, every now and then, hani saayiŋ a be ke kaŋ n be temboo meŋ to. Oppositionolu i la supporterolu teŋ, i niŋ gendarmerolu meŋ be ko i la ɲiŋ moolu mennu ka, komeŋ na PIO siifaalu, mennu ka tara tagirintewolu mennu ka tara i faŋ banku diŋolu faŋo tilimbaliyaa kaŋ, because n ka a je le, i ye moolu buŋ kidoo la le, i ye moo buŋ kidoo la live bullet o, ɲiŋ demonstration o be keriŋ teŋ. Senegal policeolu. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ kuleyaata baake. So, jaŋ fanaŋ i ye a yitandi koteke thousands of Senegal opposition supporters begin 3 days ago protest, hani bii tili saba saayiŋ. Kuwo ɲiŋ be kandiriŋ ne Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ. Pentagon, wo lemu America la security bundaa baa, meŋ be ko Pentagon, to Russia counterpart after drone incident. I niŋ ɲiŋ Russianolu la kara kotewo, meŋ be marali fanaŋ na tankoo la karoo la, i ye ɲoo saboo soto domandiŋ ne, because Russianolu la drone o, meŋ be ko plane o meŋ moolu le ka tara duuma, meŋ ka a monitor, ka a drive, ka a pilot daameŋ a lafita, because a ye camera le soto ɲiŋ i ka a fo meŋ na Google Eye wala kamera ka tara a ɲaato, a be ka muruŋ-muruŋ ne, a ka taa daameŋ, a ka i je wo le la duuma meŋ be a taamandi kaŋ. Wo le be yaayoo kaŋ Black Sea la maafaŋo la, international water ɲiŋ kono, aniŋ Russianolu la fighter class ta ɲoo la jee, i ye isansoo boŋ a kaŋ, fo a naata naa ke a ye mantooroo ti, a naata naa crash duuma. So, ɲiŋ diyaamoo le be i teema ɲiŋ waatoo kono. Israel Army fanaŋ ye meŋ fo ko i ye moo faa meŋ ye bomoo fayi, suspected of coming from Lebanon. I ko i ye a jiki ko a ka bo naŋ Lebanon ne. Ɲiŋ kibaaroolu le mu banta la kibaaroolu ti, Alkamba ye meŋ bondi ɲiŋ waatoo kono, komi ŋa a jiibee big day, whether it's yesterday or today. Bari komi kibaaroo la bii le mu, bii finta bii le, nka ɲiŋ meŋ karanteŋ, a maŋ ke kunuŋ taa ti, because sometimes kibaari bundaalu ka late le. So, niŋ i maŋ a yele, i buka a loŋ the actual date, but m be meŋ fo kaŋ teŋ is today's news, but kuwolu meŋ keta kunuŋ ɲolu to, wo le mu komi kibaaroo faŋo be wo ɲaama le. Breaking wo buka siyaa baake. Komi story le ka siyaa. So, ŋa muru kooma, ŋa taa, ŋa kibaari detailsolu meŋ kafu ɲoo ma, puru ka wolu taa ka wolu futandi ali la. After a small, small, small interval, meŋ be ke la jingleolu ti, and then ŋa naa proceed. A jiibee jingloo ɲiŋ be mintoo le. MP4 presentation. Let's see. A be daameŋ to ŋa a fintindi naŋ. Naata a maŋ disappear. But seems that we couldn't locate it. But ŋa Spanish ko da igual. Ŋa musicoo domandiŋ ke, then after ŋa naa continue kibaaroo. Teŋ baadiŋolu, ŋa continue kibaaroo la, n lafita miŋ na detailsolu domandiŋ futandi la ali ma santeŋ, janniŋ waatoo sii la, waatoo meŋ ka wrap up. Santeŋ time taata domandiŋ, 12 minutes after 3 o'clock jaŋ, 1 hour behind Gambia. So, ŋa continue santeŋ kibaari foloo meŋ fintita Gambia participate wraps donor on corruption, komeŋ donor meŋ ka dii bankoo la junjaayoo meŋ ka taama jee mansakundaa la dookuulaalu la, karoo le diyaamuta wo la. Umar Bah ye meŋ safee ko ɲaatonkoolu director meŋ be ko civic society group o meŋ i ka i kumandi Gambia participate, komeŋ i ye kumandiroo ke mansakundaa la, komeŋ donor community Komeŋ ka a je ko doroŋ puru ɲiŋ Global Funds, i la case ɲiŋ a si source meŋ keta, wo si ke kuu ti meŋ moolu fanaŋ i si wo ke feŋ ti a si ke ɲaabooraŋ kuu ti meŋ si naa naa kuu londi ka meŋ na tougher monitoring, wo leŋ i si naa naa ka korosiroo ke baabaake mechanismolu la, kuwolu mennu be taama kaŋ mansakundaa la karoo la puru doroŋ ka a je ko ɲiŋ kodoolu mennu ka naa doonoolu la karoo la teŋ dinkiraalu mennu to ka a dundi kuu kunna ɲiŋ fund ɲiŋ meŋ judiciously komeŋ a ɲanta taa la ɲaameŋ, a ɲanta tara la ɲaameŋ ka topatoo wo ɲaama, i si naa a je ko corruptionoo ɲiŋ si bo noo jee ɲaameŋ, because niŋ wo maŋ ke doroŋ corruptionoo wo le be continue la jee to. Ɲiŋ lookuŋ tambilaa mansakundaa ye kankulaaroo ke ko i be kodoo murundi la ɲiŋ NGO meŋ be ko Global Fund, miliyoŋ 10 meŋ moo danta ye a suuɲaa ye a ke i la jiboo kono komeŋ ka faniyaa kumoo landi, komeŋ i be projectolu le taamandi kaŋ whilst i maŋ tara wo taamandi kaŋ, yoo ɲiŋ na internal auditolu naata naa wo kodoo le kuwo ɲininkaa meŋ a spenta ɲaameŋ, i ye a dundi dulaalu to daameŋ, aniŋ tooɲaa maŋ taa, i ka a fo meŋ na aniŋ siloo meŋ ɲanta ka taa procedure teŋ. According to sources, komeŋ ɲiŋ kibaaroo bota meŋ bulu, komeŋ follow a strong position, komeŋ ɲinnu, wo naata naa ke kuu le ti kabiriŋ auditolu ye ɲiŋ kumakaŋo bondi ɲiŋ kodoo taata daameŋ to. I naata naa sinfaa taa meŋ bambanta baake ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ meŋ be ko Global Fund ɲiŋ, niŋ i naata i la auditolu be sonko kaŋ meŋ na, komeŋ i ye topatooroo meŋ ke kodoo la meŋ ka a fo ko malaria wo leŋ suusulaa, meŋ ka suusulaa la kuwolu topatoo bankoo kaŋ, wo component ɲiŋ fund ɲanta taa la daameŋ between ka bo January 2018 saŋo kono ka taa September 2021 saŋo ɲiŋ kono. And i demand, i be kanindiroo ke la for an urgent solution to the issue, komeŋ i be kanindiroo ke la santeŋ, meŋ be ko saayiŋ saayiŋ hataajoo kono topatooroo si ke noo ɲiŋ kuwo la ɲaameŋ. I be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na mansakundaa ye decisionoo meŋ taa puru ɲiŋ kodoo ka a murundi, meŋ be ko Mar Nyang, meŋ be ko ɲiŋ director ɲaatonkoo, meŋ be ko n si a fo, participate ko it is a continuous cover up. Hani bii ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ be naa bankoo kaŋ, ka i faŋ maabo kuwolu la, meŋ be ko ɲiŋ kuu siifaalu ti, meŋ keta Global Fund na kodoo ɲiŋ to. Ko it is a continuous cover up. Suŋolu, hani bii, wolu le be i faŋ maabo kaŋ de, ka i faŋ maabo kuu la doroŋ, projectolu mennu i ka a fo ka naa ke waati le ka bankoo la kodoo suuɲaa, i ka a samba karitantaŋo la. Niŋ i ye a taa jiibee. In a suit in the government, but well done to the Global, komeŋ a ye ɲinnu tentu, a ye i jayi, komeŋ meŋ be ko ɲinnu ye meŋ ke teŋ, wo le mu siloo ti i ɲanta ka meŋ ke ɲiŋ kodoo la karoo la. If they are not too vigilant, niŋ itolu maŋ ke korosirilaa ti, wo le mu doroŋ niŋ i naata a jiibee on getting their stolen money, puru ka i la ɲiŋ kodoo muruŋ naŋ i ye meŋ suuɲaa i bulu teŋ, a ko this case would have been buried. Ɲiŋ be ke la feŋ ne ti, i be a fayi la capital koto, wo le mu basoo ɲiŋ koto, niŋ i naata a jiibee moo te a moyi la, bari kabiriŋ auditolu queryta doroŋ, i sonkota ite faŋ na ɲaatonkoolu to, directorolu niŋ ɲaatonkoolu ye kumoo ɲiŋ ye a futandi mansakundaa. So mansakundaa jilitita, saayiŋ ko i be naa kodoo seyindi la. Duŋ ɲiŋ kodoo moo dantaŋ i ko wo le ye a ke i la jiboo kono moo fula. A ko, I think other donors, meŋ be ko, mennu ka kodoo dii ɲiŋ kafoolu la puru bankoo kaŋ must follow suit. N si a fo doroŋ other donors, komeŋ mennu ka ɲiŋ donoo ke, doo koteŋolu fanaŋ ɲanta ɲiŋ sinfaa kiliŋo le taa la, ɲinnu ye meŋ ke teŋ, wo le mu Global Fund ti, i la kodoo ka duŋ daa wo daa, i ɲanta ka a kesebet, ka a loŋ ko a dunta meŋ to, a ɲanta ka duŋ wo le to. Niŋ i naata a jiibee ɲiŋ scandaloo meŋ keta teŋ means, ɲiŋ mu kuu le ti, wo ye a yitandi ko that new donors, wo mennu si naa ke moo kutoolu ti puru ka maakoyiroo ke, probably a si ke noo look for other destination, wo si naa i jikoo bondi n na bankoo kaŋ ne, ka a samba dinkiraa koteŋo to, i la kodoo meŋ ɲanta ka a dii ntolu la. A ko with a good reputation for financial management, niŋ i naata kuwolu le daameŋ si i la kodoo topatoo noo a ɲaama, kolaa le mu naata naa fo ko Gambia will lose millions. Niŋ wo keta doroŋ, Gambia be fo la kodoo la meŋ a be siyaa baa la million, million dollaroo, niŋ a tara ɲiŋ moolu naata naa, i maŋ naa lannayaa soto Gambia la karoo la koteke i ka doonoo samba dinkiraalu meŋ. Mister Nyang naata naa meŋ lafaa, komeŋ ɲiŋ Global Fund, i la debical, naata ɲiŋ kete bulu nuŋ kuu ti meŋ i yonfata i maŋ topatooroo ke noo ɲiŋ kuwo la, puru force the country's existing donor to take step back, ka naa je ko puru doroŋ niŋ i debikalita doroŋ, ɲiŋ bi naa ke la kuu le ti bankoo puru forceloo la karoo la, meŋ be keeriŋ doonoolu la karoo la, take step ka sinfaalu taa back and probably a si ke noo ko doonoo si kontu noo na bankoo kaŋ ne niŋ i maŋ ɲiŋ kuu siifaa ke, niŋ i ye debikali soto comme on solution of this matter. If they know, niŋ i ye a loŋ ko they are taxpayers, ɲiŋ moolu mennu ka diiroo ke teŋ, ɲiŋ doonoolu teŋ, niŋ i naata naa je ko bankoo meŋ i ka kodoo dii a la, meŋ be ko Gambia, a kodoo meŋ i ka a bondi itolu fanaŋ na ɲatanka jolaalu la kodoo i ka a bondi wolu kono puru si Gambia diŋolu maakoyi noo, i si i la baluwo beteyandi noo ɲaameŋ, wo kana duŋ moo kiliŋ kiliŋolu la jiboo kono, i be mantoroolu samba la naŋ bankoo ye, bankoo te naa ɲiŋ maakoyiroo soto la koteŋ. Like I said before, a ka a fo ɲaameŋ nuŋ to, a ko ɲiŋ mansakundaa niŋ kumu santeŋ a be tuuneŋ kaŋ, niŋ i naata jenkoo niŋ tapaleyaa niŋ junjaayoo swimming pooloo le kono, pooloo meŋ i ka i sara a kono, i ka noo a kono. A ko niŋ kumu saayiŋ mansakundaa ɲiŋ be cudompeŋ kaŋ wo le to, niŋ i naata tapaleyaa niŋ jenkoo la karoo la, a ka komeŋ a ye a fo nuŋ ɲaameŋ. And the system, i la taamandiriɲaa la ko is so design, i ye a daa ɲaadii le puru doroŋ ka kantaroo ke feŋ ne ka meŋ accountability wala kontiboo from taking place puru wolu kana ke, kontiboo kana ke bankoo kaŋ ɲiŋ kuwolu la, i ka i faŋ kanta noo wolu la, i ye a design wo le ɲaama ko this is no need. A ko there is no need. A ko suula maŋ soto puru muŋ na doroŋ ka commissionolu dedaa inquiry bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko it is a waste of money. Wo mu kodi tiɲaa le ti ka commissionolu londi Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ kuu siifaalu. Aniŋ fanaŋ only a political move. Komi ɲiŋ mu feŋ ne doroŋ, i be i la politikoo ɲiŋ, i bi taa noo ɲaato ɲaameŋ santeŋ recently ŋa meŋ je meŋ be keeriŋ commissionoo meŋ ye a londi puru ka kisikisiroo ke area councilolu la kuwo to, a ko ɲiŋ mu wo doroŋ ne ti, bari a maŋ nafaa wo nafaa soto ɲiŋ commissionolu teŋ. A ko what must be prioritized, meŋ ɲanta ke la kuwolu faŋo, ɲanta ka meŋ ke, a ko is the legislation, wala luwaa le ɲanta dedaa la meŋ be ko of an independent anti-corruption, i ɲanta body le dedaa la meŋ be ko, meŋ ɲanta ka sii judgeolu teŋ, policeolu teŋ, ka a je ko puru ka moolu ɲini ka i kisikisi, ka i samba kiitiyo la meŋ corrupta, ka meŋ na anti-corruption body by parliament, parliamentoo député buŋolu ɲanta ka wo luwaa daa saayiŋ i si naa je moolu si jamfa noo ɲiŋ kuwo la. Aniŋ fanaŋ i si a je ko i si dulaalu konkoŋ noo ka a loŋ i ka a fo meŋ na detect. Aniŋ fanaŋ ka kisikisiroo ke kuwolu la, i si naa naŋ wo maariɲolu taa i ye tontoŋo laa i kaŋ, ɲiŋ moolu mennu ka ɲiŋ jenkoo ke teŋ. Maariɲaŋ ye meŋ dante, a ko wo le mu kuwo ti mansakundaa ɲanta ka wo le ke, wo commissionoo ɲiŋ maŋ nafaa wo nafaa soto. A ko anti fonkoo ɲiŋ corruption body wo le ɲanta ka dedaa. So ka continue in a related development, a mulunta ɲooyaa la niŋ i naata yiriwaa meŋ sotota kuwolu kono meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuu kiliŋo la, moo naata naa diyaamuta de meŋ be ko i ka a fo a ye US based Gambian social aniŋ fanaŋ political commentator lem Pa Samba Jaw. Wo fanaŋ a ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ a kuliyaata ɲaameŋ a diyaamuta wo le la niŋ i naata jiibi na bankoo kaŋ. A ko the government's statement, mansakundaa ye kumakaŋo meŋ bondi, meŋ be dendiŋ puru ka ɲiŋ kodoo murundi meŋ be ko ɲiŋ organisationoo la kodoo ɲiŋ meŋ be ko Global Fund, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, i ka a fo meŋ na is quite disquieting. Disquieting because if anything, naata kuwo kuruŋ niŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti, naata kuwo kuruŋ niŋ, niŋ i ye a jiibe, it demonstrate, a ye yitandiroo ke ko the level of misappropriation, a keta kuu le ti, a ye meŋ yitandi, komeŋ kuwo keta ɲaa la meŋ a maŋ ɲaŋ na ke la ɲaama ko sako niŋ i naata kodoo la karoo la ko that continues, wo ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a be continue kaŋ puru ka ke, niŋ i naata kuwolu le ka meŋ na ko meŋ maŋ maakoyiroo soto noo. Ko sadly, meŋ keta niikuyaa ti ɲiŋ kuwo to, ate Mister Samba Jaw, a ko statementoo meŋ puru muŋ na doroŋ ka naa ka bambandiroo ke feŋ ne ka meŋ na reinforces people's perception of corruption, wo le mu moolu la jeriɲaa la, a ka wo le taa still ka wo le bambandi niŋ i naata jenkoo la karoo within our government, na mansakundaa la karoo la, bari i buka kuu bondi a noo to, especially at the Ministry of Health, sako dinkiraa meŋ be ko na ministry bundaa meŋ marata ɲiŋ jaatakendeyaa kuuɲaa la. A ko on the implication, ɲiŋ kuwolu meŋ keta sababoolu ti, niŋ i naata Jaw ye meŋ dante a si meŋ sotondi noo ko the country's donor partners, meŋ ka maakoyiroo ke bankoo la, will be worried of doing. Duŋ, i be naa soŋ na ka Niŋ Gambia ye kuwolu duŋ ɲoo teema, Gambia la mansakundaa ɲiŋ donoo kuu siifaalu la teŋ, wo partnersolu, kaatu ko, issues like kuwolu meŋ be ko, this ɲiŋ, meŋ be keriŋ teŋ, i maŋ naa kuu kuu le kii jee to ko bari, ɲiŋ mu feŋ ne ti, but undermine trust, a buka kuu kuu ke doroŋ, a ka naa meŋ samba naŋ doroŋ lannabaliyaa, a ka naa wo le duŋ koto niŋ i naata a jiibee i niŋ meŋ buloo be ɲoo kono, ɲiŋ kuu siifaalu. A ko hani bii, another illustration, kuu kote le finta meŋ, a keta moolu ye daayeloo ti niŋ i naata mansakundaa la karoo la ko that has run amok, ɲiŋ feŋ ne ti a be taa wo kaŋo ɲaama la la, especially sako niŋ i naata as it pertain, sako meŋ be dendiŋ niŋ i naata corruption o junjawo la bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko issues like this, kuwolu meŋ be ko ɲiŋ, are the reason, ɲiŋ ne mu daliiloo ti, wo le ye a tinna Gambiankolu are extremely skeptical of the Barrow government. Wo ye a tinna ko Gambia diŋolu ye hakili fuloo soto Barrow la mansakundaa la true motives, komeŋ niŋ i naata daliiloolu la i be meŋ kooma komeŋ Barrow la mansakundaa la karoo la. In setting, puru ka feŋ londi ka meŋ na saayiŋ teŋ, a ko a ye commissiono meŋ be ko inquiry meŋ ɲanta ka kisikisiroo ke local government councilolu la. A ko naata President Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa, itolu tooɲaa tooɲaa soobeyo, i be dookuwo ke kaŋ soobeyaa la, i soobeyaata. A ko puru ka keloo ke feŋ na meŋ be ko tapaleyaa niŋ junjawo la bankoo kaŋ. A ko they would have used the money, the mini audit reports. Komeŋ ɲiŋ audit report o kayitoo meŋ be i faŋo buloo kono teŋ, i ye meŋ dii la, i be wo le taa la, ka wo ke feŋ ti ko wo report o ɲiŋ, which are replete with corruption. Duŋ mennu be jee a kono, wo le mu jenkoo doroŋ tuumiroolu la karoo la dinkiraalu to. A ko wo kamma la, puru ka naa ka kiitindiroo ke moolu la, those found wanting, mennu ye wo baarata wo kuwo la, including aniŋ moolu mennu faŋo, ɲaatonkoolu mennu be dookuwo la ate president faŋo la koridaa ɲiŋ to meŋ be ko State House. A ko you don't need a commission. A ko m maŋ suula commission of inquiry la de niŋ i naata a jiibee puru ka corruption o kele. Duŋ commission of inquiry buka corruption o kele noo, because wo ka ke kuu le ti meŋ a keriŋ koolaa le i ka naa kisikisiroo ke. Bari meŋ mu kuwo faŋo ti, i bee be meŋ kumboo kaŋ, aniŋ moo bee be meŋ kumboo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko corruption o ka kele ɲaameŋ, wo le mu anti-corruption body. Niŋ wo dida, wolu be i la dookuwo ke la day and night puru ka moolu hunt, mennu be ko tiɲaarilaalu bankoo la kodoo mennu ka a tiɲaa. Wari commission o ka ke le niŋ tiɲaaroo keta, koolaa, nte la jeeroo to, Samba fa ɲolu fanaŋ, i ka jelu tofo, maariɲolu bee ka wolu tofo. Corruption o, commission o buka a kele noo. Muŋ ne ka a kele, janniŋ a be sii la, wo le ye a tinna i ko anti-corruption. Mennu bi naa balaŋ na puru corruption o kana ke bankoo kaŋ, niŋ i ye wo body londi, polisoolu niŋ kiitindirilaalu, bari ɲiŋ fuloolu le ka taa ɲoo la. Police investigate and prosecute. Judgeolu ye a decide. Who found wanting, you dance for your tune. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti nte la jeeroo to, ɲiŋ bee ka wo le fo, nte fanaŋ ŋa n na kumakaŋo meŋ lafaa jee to, wo le wo ti. Ka continue, ɲiŋ tuumiri kuwolu la meŋ be ko, those alleged to have misappropriate public fund. Komeŋ, wo le mu doroŋ, ɲiŋ kayitoolu be i bulu le, mansakundaa, wo information o be i bulu le, its disposal, a be i bulu le. M be temboo meŋ. Wo kamma la, a ko and nothing is stopping. Feŋo maŋ balaŋ puru IGP, wo le mu polisoolu la ɲaatonkoo aniŋ AG Kemba ɲiŋ, puru ka naa wo information o soo taa noo la, i ye kisikisiroo ke, i ye moolu taa, i ye prosecute, moolu mennu ye i tuumi misappropriation o la puru jamaa la kodoo ɲiŋ mennu ye a duŋ saala kala la. A ko a maŋ jara commission na, IG be jee le, IGP be jee le, aniŋ Attorney General la office o ɲiŋ, wolu se ɲiŋ moolu hunt noo le, i ye i kiitindi daliiloo meŋ ye a tinna ɲiŋ kuwo finta i la karoo la, i ye i tuumi meŋ na teŋ. A ko so in a nutshell, komeŋ kuwo landulaa to, niŋ i ye a jiibee, a ko m be temboo meŋ to selective or politically, komeŋ ka tombondiroo ke kuwolu la, i ye meŋ kanu o politikoo, ite lafita i la politikoo be ke la ɲaameŋ kuwolu to, o be politikoo ke la kuwolu to ɲaameŋ ka meŋ na investigation la, a ko will never serve. Wolu te naa feŋ-wo-feŋ ke noo la as a serious o meŋ be ke la soobeyaa ti, a be beteyaa la, i ka a fo meŋ na jooraŋo meŋ si naa keloo ke noo ɲiŋ corruption o la meŋ be keŋ na bankoo kaŋ, a be meŋ dantee kaŋ. Ka continue kuwolu labandulaa la, a ko ɲiŋ fanaŋ hani bii, a balafaa warata baake, while niŋ i naata, i ka a fo meŋ na majority of Gambians, Gambia diŋ jamaa saayiŋ hani bii wolu be tuuneŋ kaŋ muŋ ne kono, wo le mu niŋ i naata doroŋ, i ka a fo meŋ na ko Fuwaareyaa jawu, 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 Gambia diŋolu be putu putu kaŋ wo le kono. A ko due largely to corruption, a maŋ ke feŋ wo feŋ ti, ɲiŋ corruption, tapaleyaa, junjaayoo, bankoo la kodoo meŋ be a tiɲaa kaŋ i kunna kuwolu la, banku diŋ kotoŋolu wolu be faa kaŋ fuwaareyaa kono. The Gambia government would rather use taxpayers' money. Komeŋ i ko i ɲanta ka Gambia la kodoo meŋ, ɲatanka kodoo, i ɲanta ka a duŋ meŋ kunna, i ka a fo meŋ na money to repay, ka naa ka jooroo ke feŋ na, meŋ be dendiŋ ɲiŋ unauthorized expenditure la, ɲiŋ kodoo meŋ, Global Fund la kodoo meŋ ɲiŋ Ministry of Health ye a dundi kuu kunna, wo i la tapaloolu ye a dundi kuu kunna, meŋ be ko million 10. Taxpayer la kodoo, ka naa wo joo wo kunna ko mu feŋ ne ti, a ko than hold those responsible. Duŋ i maŋ naa meŋ baarata wo kuwo la, i maŋ wolu muta, ka wolu taa k'i kiitindi, wo ye a kodoo murundi naŋ. I maŋ wo ke de, bari bankoo la tax money ɲiŋ, i se wo sika, i ye ɲiŋ juloo joo a la. A ko the culture of naked impunity. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ na mansakundaa kono, ka a je ko ka moolu sansaŋ to a government that will rather engage in. Duŋ a si naa, wo le si naa, mansakundaa meŋ si naa naa ka, i ka meŋ ke doroŋ, itolu ka kuwolu jiibee meŋ to la palanteroo, i ka yoofiroo ke wolu la ka kuwolu topatoo ɲaama, daa baa i buka taa ka kuwolu topatoo than fight for the poor. Komeŋ ka naa ka keloo ke feŋ ne fuwaaroolu la, aniŋ fanaŋ niŋ i naata i ka a fo meŋ na the downtrodden, he concluded. Komeŋ a la kumakaŋo danta daameŋ to, komeŋ ɲiŋ kuwo kaŋ i dali kuu le mu, i be continue la wo le la, itolu ka kuwolu topatoo ɲaameŋ, a buka topatoo ɲaama, i ye meŋ fo, moo bee kaŋo benta meŋ to, tapaleyaa niŋ kuwo ye baŋ bankoo kaŋ, fo i ye anti-corruption body ɲiŋ i ye wo establish. Depitewolu, ali ali la dookuwo ke, ɲiŋ mu feŋ ne ti alitolu le ɲanta ka a ke. Hani mansakundaa maŋ a samba naŋ, wo Justice Minister ɲiŋ, niŋ i ye a samba naŋ fanaŋ, ali a kata, ali ye koronto, ali ye a dadaa a si ke luwaa ti, saayiŋ saayiŋ teŋ meŋ si naa banku diŋolu la kodoo tanka noo, fuwaareyaa doolu bi jee, bankoo la kodoo, wo le buka sufficient ka duŋ kuwolu kunna. So, ŋa naa saayiŋ, Gambia, kiiti dulaa ɲiŋ to meŋ be dendiŋ Gambia la Transport Union na case ɲiŋ, ko saayiŋ niŋ kumu ɲiŋ rival transport union olu meŋ be ɲoo la kiiti dulaa to teŋ, ko i ye a ɲorindi le, i ye a sawundi le, puru ka naa na kiitiyo ɲiŋ teyi. Bruce Asay Motha, Standard la kibaari taalaa, lawyer Yasin Senghor, meŋ mu legal counsel ti puru Gambia Transport Union, also known as, komeŋ ka i kumandi too doo fanaŋ na, wo lemu Gambia Transport Union has urged, komeŋ a ye kumandiroo ke kiiti dulaa la ko puru ka bayiroo ke ɲiŋ kiitiyo meŋ ɲinnu ye a file teŋ jumaa, wo lemu organisation o meŋ be ko, itolu ka i faŋ kumandi Transport Drivers Association Gambia bankoo kaŋ. Wo kamma la on the ground meŋ be kuwo faŋo kono, wo le ɲiŋ ti ko that the suit, kiitiyo ɲiŋ, is unmeritorious, komeŋ ate ye a yitandi ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a maŋ kummaayaa, a maŋ ke feŋ ti meŋ moo ɲanta ka buuɲaa dii ɲiŋ kiitiyo la, kiiti dulaa ɲiŋ to, lawyer ɲiŋ ye meŋ fo ɲiŋ moolu la karoo la, wo lemu Transport Drivers Union ye suit meŋ ke i la union o ɲiŋ na. Lawyer ɲiŋ a naata naa tenteŋ, a ye kumandiroo ke kiiti dulaa ko puru ka naa naa award dii komeŋ kodoo meŋ cost ɲiŋ meŋ of action maaɲaa la niŋ i naata Gambia Transport Union ɲanta ka kodoo dii i la award ɲiŋ. Lawyer Senghor naata naa meŋ fo koteke, a ko wo le ɲiŋ ko the submission yesterday, komeŋ kumakaŋo meŋ a dii kunuŋ, whilst adopting, waatoo meŋ i be taaroo ke kaŋ, i ka a fo meŋ na brief of argument, i dammaalu be ɲoo saba kaŋ meŋ na file before the High Court, meŋ futata kiiti dulaa ɲiŋ to, meŋ be siiriŋ a kunna, Justice Ebrima Jaiteh. Ka continue in response, jaabiroo la karoo la, ɲiŋ lawyer kotaŋo meŋ be siiriŋ Drivers Association o ɲiŋ, ko meŋ be ko Sheriff K. Jobe, wo le be siiriŋ, wo le representing the Transport Drivers Association, a ye kumandiroo ke kiiti dulaa la ko puru ɲiŋ kuwo si a topatoo noo ɲaameŋ, ɲiŋ issue ɲiŋ in favor ate la kiliyaanoolu la karoo la, and grant the application. A ye soŋ, i ye application o meŋ safee puru ɲiŋ moolu la karoo la, wo le i la union o ɲiŋ na, a ye soŋ a la puru ka a topatoo saayiŋ saayiŋ teŋ, noting that the matter should be treated with utmost urgency. Komeŋ a be meŋ yitandi kaŋ jee to, wo lemu ɲiŋ la application ɲanta ka consider saayiŋ, a topatoo saayiŋ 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 tariŋo kono, a ye meŋ dante, i be suulariŋ a la ɲaameŋ. Ɲiŋ Joojoŋ be siiriŋ jee to doroŋ, Justice Ebrima Jaiteh, wo kamma la a naata naa the matter, a ɲorondi le April karoo meŋ ka naa teŋ, a tili 4, a ɲorondi wo le to, judgment o be ke la wo le. Transport Drivers Association o ɲiŋ Rival Transport Union o, i niŋ ɲiŋ dinkiraa ko itolu be meŋ kaniŋ kaŋ wolu bulu, wo le is seeking an order, i lafita order ye bo kiiti buŋo ɲiŋ to for the General Transport Union, i la union o ɲiŋ, ka a je ko Gambia Transport Union o ɲiŋ, to maintain peaceful cohesion, komeŋ i dammaalu teema kayiroo si sabati noo i teema ɲaameŋ, i si wo muta noo ɲaameŋ, i be wo fanaŋ kaniŋ kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ to ko i si wo kaŋo dii i la ko i ye a kata kayiroo ye wo sabatindi i dammaalu teema ɲiŋ karafuloo. Their members, i la moolu mennu be ɲiŋ kafoo kono, i la agentolu ka taa i la dookuulaalu teŋ servant within the transport sector, mennu bee be naa drive, komeŋ taa niŋ naa dookuu dulaa ɲiŋ to motoolu la karoo la in the Gambia, wolu be ɲiŋ kumakaŋo fo kaŋ. The Drivers Association, itolu le ɲiŋ kafoo, driverolu la kafoo ɲiŋ, i be meŋ ɲini kaŋ koteke kiitidulaa bulu, wo le to guarantee pour kiitidulaa si naa soŋ kuu la i ka a fo meŋ na perpetual injunction, ka naa ka kuntunte i ko kuwolu la, i ka kuntunte wo meŋ ke kuwolu la ɲiŋ, i la ɲiŋ transport union ka meŋ lee kaŋ, i ka i daa bula i la kuwolu kono, i ka i interrupt i la activity, i ɲanta i ye i jamfandi, wala kiitidulaa wo kaŋo dii i la ko i ka a kali daake i la kuwolu to i lafita meŋ ke la, ka i balaa la pour bankoo ɲiŋ kaŋ i la ɲantoolu la karoo. I ye wo fanaŋ ɲini kaŋ pour kiitidulaa si wo fanaŋ kaŋo dii. The heads of both organization, ɲaatonkoolu mennu be ɲiŋ dinkiraa fuloo kunna, mennu be jee to, i ka a fo a ye Ablaye Touray, meŋ mu president ti Transport Drivers Association, a maabeeta kiitidulaa la, Umar Ceesay, meŋ mu president ti Gambia Transport Union, wo General Transport Union, bari i ka a kumandi ɲiŋ too fuloo bee la, wolu bee maabeeta kiitidulaa ɲiŋ to le. Ka continue hani bii ŋa taa Air France, Air France saayiŋ teŋ wolu fanaŋ ye i la system o faliŋ niŋ Gambia teema flight o meŋ ka bo Paris ka taa Gambia luŋ wo luŋ daily, i naata naa falindiroo soto jee ko saayiŋ ɲiŋ kandoo kono, i la flight o ɲiŋ, meŋ be ko Air France, i ye bondiroo ke ɲiŋ service o la le, meŋ ka bo, meŋ schedule, i ye a londi sanji 2 koomanto after launch, i ye a bondi le. Meŋ be ko ka bo meŋ to plane o meŋ ka tii Paris ka taa Banjul luŋ wo luŋ. Air France la ɲiŋ service o i ye a remove le. Meŋ ka tii jee luŋ wo luŋ i ɲanta ka wo loŋ. So, i ko ɲiŋ i ye a yele nuŋ saŋ jumaa la, 2021 saŋo kono. Luŋ wo luŋ flight o le ka bo France a ka taa Gambia. I ko France la national airline o, i la plane company teŋ, i la siloo meŋ ka a fo route between its base, komeŋ a la base baa faŋo meŋ be ko Paris CDG, ka a kumandi ɲaameŋ ka taa meŋ to na Banjul Yundum Airport o ɲiŋ to. I ko was to be offered this summer, i be meŋ dii la ɲiŋ kandoo kono, with two flight, flight fula lookuŋ, per week, flight fula lookuŋo kono, wo le be operate la ɲiŋ maafaŋo la na West Coast, West Africa maafaŋo ɲiŋ na. Plane o buka foloo la meŋ to niŋ a bota France, a be loo la Nouakchott on the outward journey, ka naa continue ka taa by plane siifaa ɲaadii i ka a fo meŋ na Boeing 777-200ER. Plane o ɲiŋ na namba mu wo le ti ko fanaŋ niŋ i ye a la jiibee, fonkoolu la karoo la accommodate, meŋ niŋ i naata passenger normal olu teŋ, musaafiroo, passenger olu meŋ i ka i accommodate ɲaameŋ i la kuwolu i ka i topatoo moo 14, niŋ i ye a jiibee in business class fanaŋ wo bi taa 24, moo 24 premium, meŋ be ko special moolu le wolu ti meŋ i la ticketoo daa ka jawuyaa, bari wolu mu moolu le ti i ka i topatoo ɲaameŋ, i be ka ɲiŋ doo topatoo ɲaama, i ye a yitandi ɲaameŋ, niŋ 216 wo le bi taa economic class ti. Komeŋ 40 passenger business o, aniŋ fanaŋ premium, wo mu moo 24 ne ti, plane o kaŋ a be niŋ i ye a kafuŋ ɲoo ma, aniŋ fanaŋ moo 216, wolu mu economic class le ti, ɲiŋ moo passenger siifaa sabo, plane o be wo le samba la. According to Air Routes, komeŋ i la plane company ɲiŋ to, a ko ɲiŋ route ɲiŋ, siloo ɲiŋ will be replaced by, a sayi la niŋ i naata jiibee ɲiŋ itolu la ɲiŋ company meŋ be ko CDG, komeŋ a be ke la ɲaadii le Nouakchott Conakry. A be bo la le ka taa Nouakchott wo lemu Mauritanie la capitaloo ɲiŋ to, a ye taa Conakry, Guinée, bankoo ɲiŋ kaŋ. Route this summer, ɲiŋ fenkoo meŋ ka naa teŋ, ɲiŋ benkandoo meŋ walinkaŋ teŋ, with two weekly rotation, komeŋ lookuŋo kono a ka murumuruŋ na jee to ko siiɲaa fula, niŋ i naata a jiibee ka a fo meŋ na aboard the same aircraft, komeŋ bota ɲiŋ plane kiliŋo meŋ fo kaŋ teŋ. I ko Air France had no competition, i niŋ moo maŋ tara ɲoo seeyaa kaŋ ɲiŋ siloo ɲiŋ meŋ ka a fo teŋ meŋ be ko Banjul, was also served from, duŋ i ka bo fanaŋ Amsterdam, bari not by KLM, komi a maŋ ke KLM company ti, wo lemu Belgiumkoolu la kindomoo la planeolu teŋ. Aniŋ fanaŋ Barcelona, Spain jaŋ, Brussels, aniŋ fanaŋ Istanbul, Lisbon, aniŋ ka taa London bee. Wolu bee ye route soto wolu bee to le puru ka naa Banjul. Bari from 30 October, ka bo October karoo meŋ ka naa teŋ, ɲinaŋ saŋo kono, i ka tiimoo meŋ ye ko SkyTeam Alliance, wolu fanaŋ mu airline company le ti. Wolu bi naa na bankoo kaŋ once again, i be muru la naŋ ka a je ko four direct weekly flight. Lookuŋo kono, i be gali siiɲaa naani ne ke la Banjul. Planoo meŋ too mu, la flight number meŋ be ko 330-200, rotationoo ɲiŋ on this route meŋ be bondi la ɲiŋ siloo kaŋ. Leaving, a be kali bo la miŋ to Paris on Monday, teneŋ luŋo, Wednesday, araba luŋo la, Friday, juma luŋo la, aniŋ Sunday, ɲiŋ ne be ke la luŋolu ti ɲiŋ company meŋ bi naa dati la teŋ. Wo be wo route le soto la ka bo Paris ka taa Gambia, bari a maŋ sii foloo October karoo tili 30 ɲinaŋ saŋo kono, wo be dati la wo le. Still in Africa, niŋ i naata hani bii Africa kono, Air France la maamaŋo la jee to a ko i bi naa datiroo ke la feŋ na next June, ɲiŋ June meŋ ka naa teŋ, i be sila kutoo yele la jee puru ka taa miŋ to Dar es Salaam, Tanzania, in Tanzania, aniŋ fanaŋ destination of meŋ be ko abandoned in March, komi ɲiŋ mu destination ti i ye i foɲo nuŋ a la le kabiriŋ 1995 saŋo kono. Ɲiŋ kumakaŋo bota miŋ to, wo lemu Air Journal, wo le ye a safee, Standard fanaŋ ye a soto wo le to. A continue, saayiŋ ŋa taa santo, a ye a jiibee saayiŋ Gambia la député fuloolu mennu bota Gambia, i taata beŋ Anglophoneolu la députéolu, i ka i la député buŋo ka taamandiroo ke jee ɲaameŋ wo seminar, i taata wo le domandiŋ karaŋ jee to puru i fanaŋ si fahaamuroo soto sako député kutoolu mennu be na parliamentoo ɲiŋ to. Meŋ ye ɲiŋ safee wo lemu Alhaji Manneh ti, i ko Gambia diŋ fula, meŋ National Assembly member le mu ti, ɲiŋ dimaasi tambila i bota bankoo kaŋ ka taa ka maabee, niŋ i naata i ka a fo saŋ wo saŋ seminar meŋ ka ke Angleterre bankoo kaŋ meŋ ye a dadaa puru ka naa feŋ sotondi i ye ka meŋ na hamuhamoo londoo la, aniŋ fanaŋ understanding kalamutaroo la, ka kalamutaroo ke i la dookuwo meŋ i be a ke kaŋ député buŋo to a ka taa ɲaameŋ ka meŋ na parliamentary procedures. I taata maabee wo beŋo. I ko niŋ i ye a jiibee the Westminster seminar, komeŋ ɲinnu fenke joobaata ɲolu, maari joobaata ɲolu la ɲiŋ kafoo be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, ate be siiriŋ meŋ tooyaa la, wolu le ka ɲiŋ organisationoo ke Gambia diŋolu ye on effective parliamentarian, komeŋ puru doroŋ ka députéolu la kuwolu si beteyaa noo ɲaameŋ député buŋo to i la dookuwo la karoo la, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti ko a 5-day forum, tili luulu beŋo le mu, meŋ a ko is a place where relatively new parliamentarian duŋ, mennu ka taa jee député kutoolu, i ka a dii wolu le, wolu le ka taa ɲiŋ beŋo ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti and clerk come together to share experience, aniŋ clerkoo la karoo la, meŋ be député buŋo ɲiŋ to, puru doroŋ ka naa, i si naa, i ka feŋolu talaa ɲoo teema, i la hamuhamoolu teŋ, i ka meŋ na experience, aniŋ fanaŋ yiriwaalu la, meŋ be ko niŋ i naata ka meŋ na mecewolu meŋ kummaayaata puru muŋ na doroŋ to their parliamentary role, komeŋ niŋ i naata i la dookuwo meŋ a be kunna na député buŋo ɲiŋ to. According to the Commonwealth Parliamentary Association, komeŋ ɲiŋ kafoo be siiriŋ ɲiŋ kunna Angale kaŋ foolaalu la ɲiŋ kafoo ti, wolu le ye kumakaŋo ɲiŋ yitandi i la acronym CPA. I ko ɲiŋ organizer itolu le fanaŋ mu wolu ti, itolu le ɲiŋ beŋo ɲiŋ taa ye a topatoo puru députéwolu ye teŋ, meŋ be ko anglophone députéwolu, député kutoolu teŋ. A ko it will provide parliamentarians and clerk with an opportunity to explore parliamentary democracy. Koleŋ doroŋ ɲiŋ bi naa meŋ sotondi la na députéwolu ye, Wo le doroŋ aniŋ kilaakoo meŋ ka tara depitee buŋo to puru si tumoo sotondi, i si naa duŋ kuu kono i ka meŋ na i la demokarasi meŋ ɲanta ka a soto i la kuwolu kono, i la dookuwolu kono. A bi naa wo le sotondi le i practice fanaŋ, komeŋ i be dookuwo i be a ke la ɲaameŋ, a niŋ a taaɲaalu la, wo le mu democracy practice and procedure, beŋo ɲiŋ taata naata dayiloo mu wo le ti, depitee kutoolu teŋ aniŋ kilaakoo faŋo la karoo la, and to share puru si naa kuu talaa ɲoo teema, i la londoolu, i la hamuhamoolu tambita meŋ na, aniŋ fanaŋ koleyaa kuwolu la, i ɲaa be tilindi meŋ na depitee buŋo ɲiŋ na dookuwo ɲiŋ na karoo la. Ko this is the 71st year, ɲiŋ ne mu sanji 71jaŋo ti, niŋ i naata ɲiŋ CPA Angleterre bankoo, i be ɲiŋ seminar taamandi kaŋ, aniŋ fanaŋ is a unique opportunity. Duŋ ɲiŋ mu kiliŋ dammaa le ti puru muŋ na doroŋ, i si naa puru i si i lamoyi noo, aniŋ ka jeroo ke dinkiraalu la from a wide variety, kuu jamaa la meŋ a kono si fanu baake niŋ i naata of different individual, komeŋ moolu minnu maŋ ke kiliŋo ti, moo wo moo niŋ i la karoo la si naa lamoyi, i si point soto noo maariɲolu bulu. Ɲiŋ CPA ye meŋ fo on its website, komeŋ i la internet bundaa ɲiŋ to ye ɲiŋ safee wo le to. I ko Banjul North depiteo ɲiŋ meŋ be ko Momodou Lamin B Bah, wo le maabeeta, aniŋ fanaŋ saafoto Momodou Lamin B Bah, aniŋ fanaŋ wo mu Banjul Sonkoduu depiteo le ti, AFDA ye wo maafaŋo ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ Basse la depiteo meŋ be ko Sehu Bah, ɲiŋ bee mu Bah le ti, wolu le taata maabee ɲiŋ dinkiraa to baadi wolu bee mu depitee kutoolu le ti CPA la flagship koto, wo le mu Gambia la ɲiŋ, n si a fo doroŋ, maari joobaataɲolu la ɲiŋ organisation o ɲiŋ meŋ a be siiriŋ jee to, meŋ be Angleterre la ɲiŋ organisation o. Saŋ wo saŋ ko it is attended by around 70 delegates from every region in the Commonwealth. Ko saŋ wo saŋ, moo 70 delegate olu mennu ka bo ɲiŋ bankoolu kaŋ, bankoolu mennu be ko Commonwealth, mennu ka Angale kaŋo fo. Speaking to the Standard, i be diyaamu kaŋ Standard ye waatoo meŋ na, ate kewo ɲiŋ kunuŋ, ate Momodou Lamin Bah meŋ be ko Banjul North la depiteo ɲiŋ, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a kummaayaata baake ɲiŋ seminar beŋo ɲiŋ, ɲiŋ karaŋ beŋo ɲiŋ, a ko a kummaayaata baake looking at the status, niŋ i ye a je kuwo la alihaaloo be ɲaameŋ, niŋ i naata current parliament, walla na bankoo ɲiŋ kaŋ, na depitee buŋo be ɲaameŋ. A ko you realize that ŋa a loŋ ka a kalamuta ko that almost meŋ taata fo siidulaa 60 na depitee buŋo ɲiŋ to, ɲiŋ depitee buŋ kutoo meŋ be keriŋ teŋ, meŋ be jee to, legislature teŋ a ɲoo, wolu bee mu kutamaalu le ti, niŋ i naata a jiibee niŋ kuu mu, i la londoo dooyaa baata le, fahaamuroo dooyaata depitee buŋo la taamantiri ɲaa to ko, woto ɲiŋ keta kuu le ti meŋ a be kummaayaa la baake. Itolu niŋ londoo meŋ bota jee to, i si naa i niŋ i la moolu si wo talaa noo ɲaameŋ. A ko therefore, wo be koolaa la building their capacity puru si naa yiriwandiroo ke faŋolu la jee to absolutely key, ɲiŋ mu kuu le ti a kummaayaata baake. Particularly sako faŋ faŋ niŋ i naata kuwolu la meŋ be dendiŋ understanding, kalamutandiroo ke kuu la, i la dookuwo taamantiri ɲaa la niŋ i naata a jiibee depitee buŋo ɲiŋ na karoo la, aniŋ fanaŋ ka kuu yitandi, i ka a fo meŋ na best practices, dookuwo meŋ be beteyaa la, i ɲanta a ke la ɲaameŋ, meŋ be dendiŋ kuwolu la of the way ɲaa la we do our deliberation, niŋ i be i la dookuwolu ke la, waatoo meŋ i ɲanta ka a dii banku, ka a ke banku diŋo le. Ko it will, a ko ɲiŋ be ke la kuu le ti, a bi naa la kuu le sotondi le, niŋ i naata itolu faŋo semboo, i ka a fo meŋ na ability, i si meŋ ke noo, to effectively i si i la dookuwo ke noo, meŋ be ko ka kuwolu kisikisi baake, ka meŋ na scrutinize, ka i jiibee baake, aniŋ fanaŋ represent, duŋ i taata dayiloo meŋ na depitee buŋo to, i si wo fanaŋ ke noo jee to wo ɲaameŋ komeŋ moolu ye. Aniŋ fanaŋ ka diiroo ke kuu la, i ka a fo meŋ na ko oversight, itolu i ɲanta ka dookuwo meŋ be i bulu la function, i be meŋ korosi kaŋ, i si a ke noo ɲaameŋ i la dookuwo la karoo la. Ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, it is an opportunity. Waatoo lem, tumoo lem, puru muŋ na doroŋ ka kono falendoo ke feŋ na i la dinkiraa ɲiŋ meŋ be ko Horizons. A ko, we will come back. M be muru la naŋ ne, niŋ i bota naŋ Angleterre bankoo kaŋ, daameŋ i bi naa je la ko all the good practices, komeŋ dookuwo naata a beteyaata le, i ye meŋ karaŋ, are shared, i niŋ i la dooɲoolu be a talaa la mennu be depitee buŋo to, i ye mennu tu jee to, and are used as tools, i si naa ke jooraŋolu ti in our deliberation, i be naa dookuwolu mennu ke la moolu ye in parliament depitee buŋo ɲiŋ to. This training, a ko ɲiŋ